Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 8 tarík, 12 mac, 2024. Aijja yá agilam boi onorár muúntu kessú Arkanor ocántir hóbor loiyóre. Hás gorí aziyar gán cúde ocántir hóbor héen hoilé onorá sóiyi mani loi faribá. Giyói de hailla dinot 2 zalóti háñzinna foijjonto Mog bagiye zená Mondhúr mazé Haindáfara theram, Nákaka 5 theram asé, yiánoré kobza goríbolla hoiyóre bicí kucícor mazé accíl. Eén óile hotá mozin Mogor cenelor niusor hotá mozin buzá zaiyedde tará kobza gorí félaiyé. Tóile añára Mondhúr theram yá militari theram kobza goillé kiyólla añárattún ocánti ówa forer, añárálla sad news, bad news ówa forer. Héen hoilé mor bái ain, ocántir hóbor de kiyólla héen hoilé yar age Arkan guñçar mazé militarir hókumot accíl de thaimor mazé añára hoddúr ocántir mazé accílam, añáráre húndilla gorí zulúm ókkol goijjíl militarir hókumote. Héddur héddur 10 gunna bicí zulúm goríbou yala Mog bagi ókkolé. Yiánolla bóli Arkanor bútore añárár maa boinor baf báiyain zetará asé, etará bicí dhoror mazé, ocántir mazé asé. Zendilla giyói de hailla, héndilla Mondhúr mazé Haindáfara theram híyanor mazé larái gorédde thaimor mazé, Feramfuru, Abuzzafara ar Mangala híkka asfasé zendin fara ókkol asé, iínor mazé óilde Mog bagi ókkol zai zaiyóre añára Ruáingga farar mazé zai dhahañdhi gorér goi. Aijjó tarár hókumot buwá gorái nofaré, buwá goráibou de, endilla mazé ódde añára Ruáinggaré húndilla zulúm ókkol gorér. Zendilla Bútidhongor mazé añára Ruáingga ókkol, añárar bái boináin ziín asé, iínoré kessú kemot, kessú tarár sóñgor tole ledher fedher gorí felaiyé, héndilla Mondhúre yó goríbou bóli añárar maa boináinte bicí dhorar. Tóile aijjó onoráre endilla sáf gorí hoói no faijjúm de, Mondhú Haindáfara theram híyan Moge directly kobza gorí felaiyé héen hoói hoói no faijjúm. Iín de asé Mogor niusor hotá, Moge kessú bidiyó lamaiyé, tará hoitó saádde añára Nákaka 5 theram híyan kobza gorí felaiyí. Añára tarawan báfe kessú thaimor bútore endilla duniyar muúntu elan goríyum, kanuni elan goríyum mani. Kanuni elan goríyum mani óilde añára hókumot buwá goráiyum, añára sáf sáf gorí zendilla Bútidhongoré kobza goijjí de yían duniyar muúntu neeli hoiyí, yá Mondhúre yó kobza goijjí héen hoói neeli hoiyúm. Tóile añárálla yían kúb ocántir hóbor. Kiyólla ocántir hóbor héen hoilé mor bái ain, onorá ekkaná gorí añár ekkán kilip fúno, añár uggúa báiye kessú hotá hoiyé koumor muúntu, giyói de hailla endilla Bútidhong, Mondhúr Feramfurur mazé, Abujjafarar mazé, añára Ruáingga ókkolore keén keén goijjé de yían onorá ekkaná gorí fúniso, dhahañdhi goijjé de hon zagar mazé yían onorá ekkaná buzí faribá, onorá fúniso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, onorá keén asón? Bekkún gom asón né? Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala aró bála raikké, acá gorí gom asón. Allah bekkúnore hefazot gorouk. Toi yían tokkán duar aros loiyóre onorár muúntu añí házir óiyi. Toi Mondhúr bútore ziyán Feramfuru asé, Feramfuru mazé hozzon kol gorí de asé añár loi, toi Mondhúr mazé asé. Toi aziya ei Mondhúr mazé aziya cónibar eriya. Toi zuhurottur mazé 1ta baze añí kol goijjílam añár loi. Toi ere Napaka ne Nakaka ne ki theram uggúa asé de, yían loi Mog bagi loi ere bóle maramari óiye. Toi Mog bagi tin gari uttor mikká loi ainné hoór mora. Toi baki hás gorí uánolla tará duar dorhás goijjé, onorá bekkúnor hañsé, decór bútore asé, baire asé, bidecót asó, bekkúnor hañsé tará ekkán duar dorhás goijjé de, Mog bagi Feramfuru elakar mazé tin sairgán fara asé bóle, añárar Ruáingga fara, inor mazé bóle aró beci zulum askar gorér. Baki mane tiya faliye nizar goi, mane sorkari document zin hagos fottor asé, in faliye nizar goi, hana cúna faliye nizar goi, mane gom mozura hór faliye nizar goi. Góror mazé fuaindólla biskit tiskit nasta wagaira nizar de bade in faliye bóle se hái fele ya seder beder gorí fele se. Toi ar juwan juwan fuain ókkol bóle ya hozzon dóri loi giyói Feramfuru fara yíanottún. Ehón aziya tui ze kol goijjí de hoiyé de, añáttun hoibolla mone no accíl. Toi onorá bekkúnor hañsé ekkán tará duar dorhás goijjé. Toi bekkúne ekká dua goríban, tarár Allah zene zulumottún basai raké, Allah zene sóhi salamote Allah tarare hefazot gore. Bekkúne ekká taralla dua goríban. Toi decór bútottún onorar hañsé, bekkúnor hañsé aros goijjí duar. Toi bekkúne dua goríban deri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullah. Ar Mongdur mazé ehón zibá maramari soler, yá soler de yá. Ei zuhuror age óite aijjó foijjonto soler bóle. Toi Bormar sorkarottún Mog bagire giya loiyóre, zet loiyóre uddá marer bóle. Toi mora óiba ecór. Toi cukuriya, yián hás gorí duar dorhás goijjí de onorare. Allah ye zane tarare zulumottún beci manúic ókkol dóri nizar goi Mog bagiye, juan fuain failiyo dóri nizar goi, ar dóri nizar de Mog bagiye íba bóle ar wafes no de. Mani tuwaiyo no fare, farar mazé zimmadar ókkol táke de ítara bóle Mog bagittún mani fuain hoçé fusár gorí no fare. Mani nizar de íbar honó hóbor no táke eriya. Ki táke no táke, raikké no raké, asé nai, yián foijjonto hóbor no táke, endilla ba. Te etolla hás gorí kini onora bekkúnor hañsé tara duar aros goijjó. Ze ziyán tó fari, Allah ye tarare zen ekká musibotottún basai raké, hefazot goré, bekkúne dua goríban tarallai. Toi tara zoriya aziya Arkanor nicán aijjó basi asé ya. Toi zara daya giyé, daya giyé. Toi Arkanor bútore kissú asé de añárar Ruáingga, tarar aijjó Arkanore sibi dóri boi táikke. Toi tara zoriya añára foijjonto aijjó Arkanor nicánor nam dóri fari de durota. Toi Allah ye tarare hefazot gorouk, bekkúne hás gorí dua goríban deri. Assalamu alaikum warahmatullah. Ji, ji, walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí báiyor hañsé beca beci cukuriya, koumor muúntu kissú hotá hoiyé de yíanolla bóli. Tóile ehón de asé aziyar hóbor hoi, giyó de hailla tará Mog bagi ókkole, yíantu kissú din, sair fañs din fán beci kucícor mazé accíl Mog bagi, Mongdur théram híyan lobolat, onoráre yar age añí hoilam, tará de asé endilla, Mog bagi ókkole Haindafara théram híyan, Nakakanga théram híyan lobolla beci dodi gorédde, zaga híyanore tará tarár héstan banabolla, Mongdur toón zenan asé, yían tarár banabolla beci kucícor mazé asé, zendilla ítara ancto nuwán lodi, plane ókkol tará kobza goijjé. Kintu Mongdure kobza gorí no fare de, añára tará beci ocántir mazé, ítara beci kucícor mazé asé, tará yían kobza goríbolla, tarár kucíc de asé aijjó fura no ór. Tóile tará zodi ke Mongdur Haindafara théra, Nakakanga théra híyan zodi ke Moge sóiyi kobza goijjé de óile, onorá buzíba de edin Arkanore sóiyi Moge hókumot goríbo. Zennán aziya Mog bagir torfóttu bidiyo lamaiye, bidiyo yían dekílam de corom lage fán. Gura fuaindóre, baf maiye dhaka duwa, ekká iya mazé bazuk ful, niyór. Tor mari mangó, mari duwa, direct hendilla añárar iskulor mazé, ustad ókkole goittó hendilla. Iskulot asé diri kela goijjós, kumot tola holla gola denge niyóre aitto. Baade maitto, endilla tomacá direct Mog bagi ókkole, military ókkole, ekká, bazuk ful, bazuk ful uno man net goi. E lamba ekkán math asé, mathor mazé nerai diyé beggúnore, cúddorai. Ki corom sára military ókkol. Hétara bóle dec solaiye, hín bóle hókumot. Hókumot mure bahaduri harar loi goijjé de, kotó bái ain. Tarár bahaduri óilde mure harar loi, Ruáingar loi. Ruáingar loi háile e beci beggún bahadur, Mogó bahadur, military ó bahadur. Tóile mure zulum harar gorí baade Ruáingare, hókumot gorí harar loi Ruáingar loi. Arkanor mazé yar age military kanun accíl, Ruáingar loi hókumot gorí de Mogore kessú no. Ohónor mazé Mog bagi hókumot goríbo diyo, ódode Ruáingare loi, zendilla oinno oinno town ókkolor mazé hendilla ohón hókumot gorér Moge Ruáingare loi ódode. Tóile mor bái ain, zetó mazé giyó de ailla tará hendilla dhoóñr hámla gorí gorí tará directly góli goi. Nakakanga théramor mazé direct góli goi. Fañs sán lodi plane ai, aziya dinor 8:30 bazettún, añí zoórottún mazé fúni de, etún foijjonto military marat accíl. En óile óde óde théramor mazé, military góli goi. Military ehóno eri di no zagói. Tará Mog bagir torfóttu elan goijjé de, elanor mazé hoiyé de, zennúa niki Nakakanga théramor, théram asé, zimmadar asé, híte uddún Bangladecór zuddar goi. Hodún Ruáingar fuain, Musolmanor fuain, hodún military accíl héçe. Etará yó óde óde dáibolla surot goijjé, tará yó dar goi. Tóile añára kessú thaimor bútore tuáñrar hañsé kanuni elan goríyum, tarár Mogor pablik ókkolore hoódde. añára Mongdu re kobza gorí félai di híyan. Aziyar hóbor mozin, aziya zoórotor bútoror hóbor mozin buzá giyé de tará kobza gorí no fare. Hás gorí añáttu yó duwá uggwá báiye endilla hotá fusár gorí aiccé, e Mongdu Theram híyan kissú óiye kobza gorí félai de óine Moge. No. Añár buzá mutabek no de. Tará Mogor elan mutabek óileyo añár buzá mutabek no. Zettót mazé giyé de hailla beci hamla goijjé Moge, tará ekkán norom óil militari toroftún. Óde óde fañssán loti peleng zai, dhor dhora sáre di tin gari loti moijjé en goddé Mog. Moge kiyólla engilla morare no dhorar bái añí. Ze morare añárattú dhora no foittó. Hé morare ehón Moge, Bouddho dórmo mane Moge no dhora morare. Moille agge moille motta, hailla moille motta, nizor ani wala nosol to cánti faibo, héen koi tará morare lumai no dhora. Añára kiyá? Añára to baade añár fua mori zaiboi, héen koi dhorai. Héndilla ehón hoi sóigan. Añárar Arakan Rohingya Salvation Army yó lorai gorer zodi. Mog bagi sóiyi sóiyi ziti zaito goi. Ze báiyain añárar Rohingyar báiyain Mongdur elakar mazé 3000 loti militarir mazé asé de héndilla añárar fúna mutabek zana zar. Butidongor de Mongdur héndilla añárar Rohingyar fuain militari hamor mazé goillil de héndilla fuain 3000 loti asé. 2700 uore héen kor. Tóile fuain híin ódode lorair mazé accíl. Eén óile iínoré añárar mujahid buli hoiyóre guni fari. Kiyólla bái añí? Iín militari sáñt dóggoi, ARSA mazé sáñt dóggoi. Ze sáñt dibo dó, iín de asé añárar Arkan basaibólla, añárar maa boinaindor izzot basaibólla, añárar maa boinaindore cántir torof loi zaibólla hoiyóre kucícor mazé asé de, honnín? Añárar Rohingyar fuain zeéne militarit goille, zeéne ARSAt goille híin. Añí dinuwar nam dóri de kiyólla faro né? Aziya añí onorar hono militarir mazé goille de yián bála héen gorí saidde no. Añárar kessú báiyain militarir mazé golonor zoriya añárálla beci bol óiye. Ar tará thaimor uore añárar ARSAr báiyaindóre yó sáñt de, noóile onorá aziyar hóbor onorá decór bútottún zinnín Feramfuru buli hoór, Abuzzafara, Mangla, e zaga híinottún onorár ekna guccí tákile fusár gorí faribá. Héçe ze báiyainúre añárar Rohingya militarir mazé goille de báiyain híinoré zettót mazé dafaiye añárar ARSAr báiyain zaiyóre dhor dhorai mari ek gari háñsa háñsi Mog maijjé de híin añárar ARSAr báiyain maijjé de. Onorá noóile onorá endilla ekna guccí militarir mazé goille de báiyain fuain zañti tákile onorá fusár gorí sai faribá. Hotá yián kissú óiye no ki no. Tóile mor báiyain, añárar báiyainde bol donor zoriya óde óde militari abbar Nakaka nga Theramor mazé goli faijjé de. Noóile giyó de hailla ze lorai cúru goijjíl Moge, hétarar mon accíl de zedún Arkanor mazé Mog terrorist iín Rakhine Army asé, iín beggín iín ekku fúañti ekkán accíl de. Theram híyanor mazé ai, tará hoóilde noóile cáp, noóile háit, ek komot mazé aziya azad gorí faiyum. Héen koi, iyón to 4 dinot tará lorai gorédde, 4 dinot mazé giyó de hailla zeén lorai óiye, beci zobordos gorí lorai óiye. Tará sóiyi sóiyi Arkan leféla surot goijjíl. Mongdu Theram híyan loiye buzí faribá de Arkan gura tará leféla. Tóile mor báiyain tará kamiyab no óiyo. Kessú kessú añárar báiyainde aijjó ki hoór tará leféla de ói kiyá? Mogor hóbor mozin buzá de, añí onoráre barbar hoóir, Mogor news mozin hóbor mozin sailé tará kobza gorí félaiye, kanuni elan gorér de. Kiyá? Héndilla Theram, zennán Mongdur Haindafara Theram asé, héndilla yá tuáñra dhoóñr dhoóñr Theram Butidongor mazé, sóuan háttán dhoóñr dhoóñr Theram asé. Héndilla Theramoré tará lefélai, militari ókkol landa funa, landa funa, uddaga, uddaga gorí, lamba gorí gorí félai. Nela félai inuniya. Mongdu, Butidong, Ratidong, héndilla Coktom, Mamra dhoóñr dhoóñr town ókkol beggún tará kobza gorí félaiye. Tará militari kanun tákileyó tará ehón hókumot goré Ruáingaré loi. Yala Mongduré tará hókumot goríbo. Zodi ke tará miyanoré loi faijjé dé óile. Tóile mor báiyain, añárar báiyaindór sáñt donor zoriya, añárar ARSAr báiyaindór maronor zoriya, añárar Ruáinga militari zenin asé, híin wabes góli fare dé. Tóile mor báiyain, yala onoráre hoiyúm dé kiyá barone. Zenin Mongdur mazé larái gorér, guli maramari gorér, iín Ruáingar fuain. Zenin helikoptar loi aái mara gái, plen loi aái mara gái, iín de asé militari toroftú aái mara diya, Bormar toroftú aái mara di. Zetúnor mazé añárar Ruáingar fuainde bordac gorí hóñçi zaibogói, hétunor mazé oçál goillé mottón tará de asé ei militari toroftún helikoptar dháfadhái, tará helikoptar loi plen loi aái mara di. Onora eén no buijjó de, añárar Ruáingar fuain zenin militarit goillé, zenin ARSA mazé goillé, iín baádur no óiyo, héen no buijjó. Beci baádur óiye, alhamdulillah. Beca beci cúkuriya gorí dilottún, añárar báiyain ze honó dhái gorók, Mog bagi baade militarit goi, ARSA t goi, ze honó mujahid gorí zodi ke Arkanor mazé añár Ruáinga zatilla ham gorédde óile, añára tarálla dilottú support gorí, tará salam foóñsai, tarár hañsé automatic dua foóñsai. Kiyá? Militari goillé de híin añárálla din hal táibo. Militari ye añárar larái no goríbo de no. Zettót mazé beggún mili zuli, Ruáinga loi, militari loi mili zuli Mogore de dóngco goríbo hámaka. Mog zettót mazé dóngco ói zaibo goi, héto dinor mazé Ruáingare cúru goríbo de militari ye. Militari ye Ruáingare cúru goríbo de, hédin añárar báiyain zenin ehón militarir mazé asé, tará more sunuware fira dibo de. Saiyó. Incállah, añára dinor hóbor dine Arkanor bútottu loir, añárar báiyain militari goillé de híin ki gorér, Mog bagi goillé de híin ki gorér, ARSA t goillé de híin ki gorér, ze honó tonzimot goillé de iíne ki gorér, añára dinor hóbor dine Arkanor bútottu loir. Añárattú héddur zana asé. Zedin añárar báiyaindor gar uore ze dhái át tulibo, hé dháire honó tará basi no dibo, ze báiyain añárar militarir mazé goillé. Iín añárálla samic hoódde, samic báfe use gorim de añára. Híin añárar ekkán samic, añárar ekkán át bonibolla, den át bonibolla hoiyóre tará Arkanot giyé de. Arkanottún militarir mazé goillé de. Aziya noóile zendilla Mog terrorist dhái héndilla añárar gíno, añárar sóhi tonzim zeno Arkan Rohingya Salvation Army asé, híbayó de Arkanor mazé ham gorédde, Mog bagi terrorist asé de híbayó Arkanor mazé ham gorédde. Aziya añárar ibáre kene lora lora mari no farer, cócon mari no farer, añára ki niki militari no mare niki? Mare. Óde óde zenin añárar báiyain asé ere, tará sui fira de de. Tará zibonor mazé añáráre ekká guli no maribó. Añárattú yián zana asé. Añárar báiyain zenin tará militarir mazé goillé, híine fully full. Añárar Ruáingar bola bolla hoiyóre, añárar ARSAr bola bolla hoiyóre, tará militarir mazé goillé de. Tóile héndilla añárar báiyain zenin mujahid ókkol faáror bútore zindigi gorédde asé, tará yó alhamdulillah, tarár hóbor mozin zana zadde, kúb dorom mozbut óiye, mozbut ór. Tará ó dinolla saá dikké de, hon dinolla, zedin ekkattó zaibo goi, ehón larái halloi goittó tará. Mogore maille yó militari taráre maribó, militari maille yó Moge taráre maribó. Eén óile tará duwá dhail loire ham no goríbo. Ekkattó ók, onora kessú thaim entezar goró, zendilla yián de 2 din age Mog bagi guzori guzori hoiyé, añárar Butidongor mazé ARSA dhái hoódde íba aái, edún edún 100 or uore manúic mari félaiye, 30 zonor uore manúic dóri loi giyói, ziyata Mog bagi terrorist. Toi iínoré eri diba náki no diba, tará tuar. Tóile mor báiyain, añárar báiyain diyó ham gorér, mumkin yó ham goríbo, incállah, onora dua goró. Ar lastottu ó hotágan abbar hoói mor báiyain, zenin Mongdur uttor elakar mazé añárar Ruáingga ókkol asé, iíne beci gorí duar aroz goijjé, aññí zennán onorá rekod fúnaiyí, bái íbaye hoiyé, aññí nize yó hoóir, tará beci dhoror mazé asé, ze zodi ke zodi Mog bagiye héndilla Theram híyan, Nakaka, Nga Theram zodi ke kobza goijjé de óile, Mongdur yó tará hókumot goríbo, tóile tarár hókumotor mazé añára tákonor mani óilde Mogor fizaror bútore tákon. Héen óile onora ekká añárálla dua goijjó, fura duniyar musolman Ruáingga ókkol asé de tará. Héen hoiyé, tóile onora dua goríba. Hás gorí mor báiyain, mor murubbi ókkol, zetará mor bidiyó bire só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Aijja Arkanor hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.